ngasi ayuki rasipol gi thorambu ming tabir bo khwai panopu ahan mukta to khurumjari ngasi lamta gi tarama thoini pan ba tang kun ga tare thani lisingani ga kun ga taruk ing irai numit asigoi ba rasipol miyam da paudam jari ahan boina mes rasipol miyam gi mateng phangjaba sendo yamna leiba haksang su khingba nasa nanai gi mateng chauna phangjaba numini matam likna sijino leisa pakhang yoina nungsibana sari thoni polam lei angauba bris rasipol afaba thabakta sel thadaba yai imung manung wa tanabana hena sakhutkani nasana nai mateng lei naknabana di naral da mitagani leisa pakhangi oina ngang sakpadi taningani thoni polam lei angauba mithun rasipol puning leita na thopang bangangani nasak naral sakhutpagi puning maka lamjagani aruba thabakta di khanaba yaudabana lemgani leisa pakhangi oina wakhan nungai gani thoni polam leina pu kismis mathang de lokha sab karkara sigphol ninthina khantadrabadi wa ngang thoktabana phagani naitom hanade panglakpa natana thopanganu yengnabana kainana ba hotnari pangthaganu leisa pakhangi oina nasagina mangoi nan ganu thoni polam lei higo singara sigphol pinglaba madi anam talaba imphau inglaroi adubu sendong tan ba thabakta di sauna mai pakani miwa lodabani hena phagani leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam lei chini angangba mathang de lokhosaba kanyara sigphol yenaba apha punaba hanagum khardi legani adubu haksang nungai ba henba ngangthokpada natana tungi poram sinbasu haigani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei higo tulara sigphol apabu wakhal na mangoi narabadi thabuk pangani nathak thongmana su sanbigani nasana nagi mateng thoina kana jagani hoya phabadi mangani leisa pakhangi oina laibak leite thoni polam lei angouba sangom mathang de lokha saba brishikra sigphol noluna chatrabadi yeknaba hengat kani miwa lumna lauragana nachana nai mayeng tagani imung manunggi wa lobadi thoina nungai gani leisa pakhangi oina nungsibana chanbi thoni polam lei angangba